日本人羨ましい、ほんまに。羨ましい、うん日本人になりたい。もちろん、日本人にほんまに生まれたかった。じゃあ俺になりたい。Yes。今日はアメリカ人のチェイス君が日本人がすごい羨ましいってね、いつも言ってるから、今日はもういっぱいあるんで、いっぱいある。どんどんやっていきましょう。一つ目は日本人の黒髪が羨ましい。黒髪、俺黒だけど。Yes、めっちゃセクシーやと思う。セクシー。そうそう。金髪はかっこいいじゃん。なあ。かっこよくない。全然。金髪はおしっこみたい。おしっこ。Yes。それはあんま考えたことないけどね。黒髪の何がいいの？サラサラ。It just looks badass. If I 生まれ変わりに、I want 黒い髪。じゃあ日本人は金髪とかいろんな色に茶髪とか染める人いるけど、染めない方がいい？染めない方がいい。黒の方がいい？黒の方がいい。めっちゃセクシー。結構日本人は金髪に憧れあるけど。I don't know why. なんでかわからへん。羨ましいんだ。My next 羨ましいとこ。日本人がめっちゃ若く見える。50歳日本人 can sometimes look like a 20歳白人。ほんまに。You're like, 天海祐希? Oh my god, my celebrity crush. 天海祐希さん好き。Yes. 綺麗だよね。So she looks like she's the same age as me. Well, I might like 話しかけて like, oh hey, how you doing tonight? And she tells me that she's like older than my mom. I'm like, oh my god, そう思わへんかった。天海祐希さんは56歳。She's born in the 60s. 56歳。56歳には見えないよね。Yeah, not at all. じゃあ天海祐希さん何歳ぐらいに見える？ I would say 25歳。25歳に見える。Yes. アメリカ基準で言うと日本人の女性がすごい若く見える。まあ、日本人の男性も。Exactly. でもし天海祐希さんこの動画見てたらよければ Yeah, please. チェイスの方にご連絡お願いします。してくれるかな？ Yes, if she does, I would be めっちゃ嬉しい。例えば俺だったら普通のアメリカ人は何歳ぐら They いだ？ probably think you are like 14歳。そんな Yeah, they might think you're like a middle school. You go to a bar and they'll be like, 身分証明書は fake 絶対。You are not 21歳。でも確かに俺アメリカでお酒買おうとしたら嘘だろって言われて。 Oh yeah, of course. But 確か then に they remember that 日本人は若く見えるから they're like, okay, whatever. 白人は結構早く老ける。老けちゃう。 Yes. 30歳の白人はもう50歳っぽく見える。でだから日本人になりたい。もちろん。And also, Ken, 日本語 is like the coolest sounding language. 日本語。 Yes, I mean, I know you're 日本人なので you can't hear it without understanding. 日本語より英語の方がかっこいいと思うけど。 I don't know how English sounds, but Japanese sounds, if you don't understand it, it sounds really freaking cool. どんな感じ聞こえんの？日本語の真似 So it sounds like ほとしみさことしみやととはみじゃやさまよとよほちょしみた It sounds so cool in my それが opinion. かっこいいの？ Yes. It sounds badass, like in some kind of samurai like およしみさとやまほちょしや That's how it sounds. Sounds fucking cool. This is my 中国語の真似 is like 这样要这样没事要没多的そうだよ、事 そんな感じだね。 And then 日本語 is like ちょとしみさた山しゃせみどlike samurai sounds so fucking cool. Yeah, especially like in anime when they're just speaking. Like こう聞こえるね It's just like 日本人は日本語のことかっこいいと思わないけど、 Yeah, because you can't hear. アメリカ人が聞いたら日本語かっこいいと。 Yeah, definitely. Especially amongst all of the Asian languages. 日本語は一番かっこいい。次、子供の時からずっと羨ましいとこは日本人の目。ほんまに。Like, I've always thought it looks かわいい。何が？ I don't know, it's just かわいい。Like, I just want to like hug. Like, just all かわいい。目の何がかわいいの？日本人の。 And like, ケンちゃんの目は just かっこいい。Like, on a guy, it looks just かっこいい。ありがと I don't know, I just like it. It's like almond. So for men, I think it's かっこいい。For women, I think it's かわいい。う。アジア人の目が好き。Yes, 好きちょっと細い目が好きってこと？そう、そういう目が好き。そう、ハグしたくなる。I'll be like, oh, it's かわいい。目がかわいい。白人の目が大きいじゃん、二重で。そういうのはどう思うの？まあまあ、微妙。Because I'm used to it. I was just そうだった with じゃ that. あ So 日本人のさ、一重の目が好きってこと？ yeah, maybe. And just, I think maybe because アジア人はそんなに多くなかった where I was growing up. 珍しかったからね。 Yeah, 珍しかったから。一重の目と二重の目だったらどっちのが好き？ I never even knew about that before moving to Japan. So I like both. It's まあ okay. 日本人の目が好きってことね。そう、好き。大好き。可愛いからね。And 次は日本人が怒らない。So I work at a hotel and by far the お客さん are way nicer than in America. I haven't really seen that many get that mad. Yes. In America they will yell, throw stuff. Like there's crazy お客さん that'll like throw stuff at you. それはないわ。アメリカ人投げる。 Yeah, they'll throw something. Like when I worked at McDonald's, there was this woman who was literally like, "Oh, you messed up my order," and threw the cheeseburger at us. We just laughed. それは日本にはいないわ。 And then we have to like tell them to get the fuck out and like start yelling, and it's terrible. じゃあアメリカ人と比べると日本人は怒らない人が多いと。 Yeah, 結構 definitely. 温厚で。 Definitely. And when a 日本人 is 怒ったら, they don't really get 暴力. They just maybe like guchiru and just kind of and just like walk away. That's it. That's not that じゃあ bad. 穏やかな人が多いってこと、日本人は。 Yeah, 穏やか. Japan definitely has more of the type of people that if they don't like the service, they won't say anything. They just, you know, oh, arigato, and then they just leave and then complain online. ネットで書く。 Yeah, just online. それ良くないけどね。 Yeah, but it's okay. I think that's better. I like that more. そっちの方が. I so far have never really seen a customer get that violent or yell in Japan. まあアメリカ人は銃も持ってるしね。 Yeah, that too. もうブチギレたら殺されちゃうからね。
次はゲームセンター。それはすごい羨ましい。Like every time I see kids playing together at the game center, I'm like, what? 日本人に生まれたかったな。Like, that looks so fun. そっか、アメリカ子供の時にゲーセンがないから。Well, we have something kind of close to it, but like you have to go with your parents, and who wants to go with their 両親? Like kids here in Japan can just go by themselves with their friends. それすごい楽しそう。親と、でもゲーセン Because you need a car in America, so if you want to go to a game center, you have to go by car with your parents. それやいや。子供だけでゲーセン行けないんだ。Yeah. で、そもそもゲーセンがあんまりない。Yes. アメリカの子供は何して遊ぶの？ We just eat pizza and play some games and try to win prizes. That's it. 次、医療費安すぎ。医療費はアメリカ高いって言うよね。So like here in Japan, すごい安いよね、確かに。so in America,一般人はお金ない because we just spend all our money on 医療費。そんなに？そう。もう数千円だからね。そう。それ医療費どんぐらい高いのアメリカは？Like 保険なかったら you're gonna pay 2万ドル。What is that? 2万ドル、300万ぐらい。So 300万ぐらい。And so many people in America, they could maybe like get stabbed, be like almost dying, and someone says, "Oh, please, I need to call 救急車." Like, no, please, お願い。救急車呼ばないで。I don't have enough money. Please don't call. 死ぬ方がいい。救急車も呼ぶなと。Yeah, no, please 呼ぶな。I would rather die than pay that 医療費。日本だと無料だけど、救急車いくらのアメリカで呼ぶと？ Probably 1万ドル。だから150万ぐらいだ。Yes, 呼ぶだけ。保険がなかったらね。Yes, 保険なかった。でも保険が入ってないアメリカ人も多いんでしょ？Boy, like if you had some medical emergency, you're gonna be one of those people like, please don't call. I don't have the money. 確かに。I'm gonna have to go bankrupt, please. And yeah, like my friend's dad, he went bankrupt. 破産した。破産した。He didn't have enough money for the 医療費. Yeah, like he had just some like 背中の手術. He needed it. And I think the bill was like 5万ドル, so like 700-800万だ。Yeah. 保険入ってなかったから破産申告した。そう。これはかわいそうだね。そうめっちゃかわいそう。Some people seriously become homeless because of 医療費. Yeah, I had 風邪かかって it was only like 1500円. In America, like that's how much McDonald's cost. But yeah, that's how cheap the medical bill was. 安すぎ。じゃあまあ日本人がアメリカ行くときはあんまり病院とか行かない方がいいね。救急車も呼ばない方がいいですね。まあ保険をしっかり入ってアメリカに旅行するなら。And the next one, there are restaurants. どこでもある。It's amazing. Kenny-san, it's amazing. It's like 天国やん。If you love food, Japan is like 天国。レストランの数が多い。多い。どこにでもあるね。どこにでもある。And it's 美味しい、安い。太ってる人には it's maybe ちょっと危ないけどね。アメリカレストラン少ない。Yeah, compared to Japan, 少ない。And if there are restaurants, you gotta pay way more. Everything's 安い and better. You pay less for better quality stuff here in Japan, okay? 確かに。So Japan's just, it's psycho, 天国。Matsuya Yoshinoya, Kurazushi, my favorite restaurant. Sushiro, you pay like basically nothing to be able to eat as much as you want. It's amazing. 牛丼も400円ぐらいで2ドル3ドル。It's the best. It's the best. 300円で牛丼食えない。Never, no. That's gonna be probably like $10, $12, 1600円ぐらい. You're gonna become homeless after eating Japanese food in America. A bowl of ramen in America is like 20ドル, okay? I don't have that kind of money. 3000円でプラス 20% のチップで税金。Yeah. だからアメリカでラーメン食べたら4000、5000円になるっていうよね。Yeah, exactly. ビルの中全部レストランとかあるもんね、日本は。そういうのアメリカにほとんどないよね。ない。だいたいオフィスビルしかないんだ。そう、それしかない in downtown Los Angeles. Everything in Japan is just more interesting, more fun. There's pachinko everywhere. In America, there's just none of that. It's all just office buildings. Walking around Japan feels like an adventure. There's just so much stuff to just discover. Restaurant, pachinko, game center. America has none of that. Just old office エン buildings. タメがない。そう、エンタメがない。日本の方が自由。プリクラがない。ほぼない。プリクラ大好きだもんね。大好き。次は生卵食べたら全然 OK. You won't get sick. In America, if you eat 生卵, you'll get like salmonella and all this weird shit. はいはい。だから卵かけご飯が食べられない。食べれない。Yeah, so. 卵かけご飯好き？大好き. I feel like Rocky めっちゃ強い. Like sitting there, I can just grab an egg, crack it open,飲む. First thing I did when I came to Japan was, 生卵飲んでみたい. So I just went into my 友達の冷蔵庫, grabbed a 生卵, 飲んだ. I was like, yes, 日本は最高. 日本の方が自由やん. Love it. 自由だね、それは。めっちゃ自由やん。菌が入ってるからね。Yes, お腹壊しちゃうかもしれないからね。Yeah, you might wake up dead, belly just, The next one, 物価すごい安いで. The cheapest apartment anywhere in the United States is going to be at least $800 or $900. It's like the cheapest you can get in the whole country. Even like in the 田舎何もない場所でも there is no cheap apartments in America. The cheapest apartments in like LA or New York, 3000ドルぐらい. 日本だと2万円、3万円があるからね。Yeah, you can find really cheap ones. 一番安くて900ドル。And something I 信じられへんかったのは like the first 2 months are sometimes
free! はいはい、フそれはリーレント。ありえ fucking ない。フリーレントあるよね。2ヶ月安い。それほんまにアメリカ人に言ったらすごい驚かせる。最初の2ヶ月安いとか。Yeah, that is unheard of. And Wi-Fi も無料。日本は自由な国。人が入んないから最初だけ安くして人を入れようっていう感じ。Yeah, that is amazing. アメリカじゃない。ない。Americans have never 聞いたことないそういうこと。家賃が安すぎる。日本 is ほんまに just the best 一番。Yeah, and like I think the biggest one is 飲み放題。That is ありえない。全くない in America. When I even tell Americans, I have to explain what 飲み放題 is. アルコールの飲み放題。They're like, what? You can drink as much お酒 as you want? アメリカにない。アル中にはすごい嬉しいよね。Yes. And in America, bartenders cut you off all the time. はいはいはい。飲みすぎると。まあ日本もね、ちょっと飲みすぎる。I've never seen that in Japan. In Japan, you can get blackout drunk and they're like, oh, good luck getting home. それ良くないと思うけどね。No, that's a good thing. It's my own GU. I don't care. Japan's got more GU to drink as much as you want, when you want, where you want. アメリカ人はやっぱお酒好きな人が多いから飲み放題だったらやっぱ店が潰れるんじゃない？ Yeah, maybe. 店が潰れる。飲み放題はアメリカにはない。Yes. 他の国でもないかもしれないね。ないと思う。韓国にもないらしいよ。そう。日本はほんまに just amazing ところ多すぎ。次、日本で一人で食べるのが普通。Like at a 焼肉, it's normal to just go into a restaurant. Like they'll have 焼肉 grills just for like one person. You just eat by yourself and it's not seen as like おかしい。おかしくないね。In America, it's normally families, friends all go to restaurants together, not just 一人で。まあだから焼肉ライクとか。One of my other big 羨ましいとこ is Japanese toilet. They are like just amazing. Greatest thing ever. In America, those type of toilets are like $1,000. But in Japan, they're everywhere. ビデもある. It's just amazing. Perfect. 日本のトイレが好きだと。Yeah, and then like also, you know, the benza is freaking warm. It's amazing. You sit and you're just like, it's 気 amazing. 持ちいいよね。Yeah, 気持ちいい。アメリカないもんね。最高じゃない? I just love that. 羨ましい. And like something I was so surprised by is like a lot of the toilets will have that like spray that cleans the inside of the toilet. That's amazing. And it like lights up. It's like some 未来的な freaking 技術. When I come to Japan and see the toilet, I feel like it's the year 2105 or something. アメリカのトイレってなんか詰まりやすくない？ Oh yeah, that too. Yeah, なんか very 流れない yes. 時あるよね。Oh yeah, all the time. You go to your friend's house, you don't want to use the toilet because if it 流れへんかったら it's so 恥ずかしい and you have to be like, hey, give me a plunger, please. それすごい羨ましい. Oh yeah, and another one is this. おう。臭くない日本人. 臭 Okay? くない。 Yes. If 白人 don't have deodorant, they get very 臭いで. だから白人とかみんな香水つけるよね、基本。Like 香水 or just それはやっ deodorant. ぱ体臭が臭くなるから香水みんなつける。Exactly. So try to not hate 白人 too much for wearing 香水 because if we don't, we're gonna be more 臭い like 日本人あんま臭いっていう人あんま少ないかもね。少ない。いや、全然臭くない。He's very いい匂い。日本では you don't need 車。I love that. In America, you need a 車 just to do anything. You want to go see your friends? 車. You want to go to コンビニ? You need a 車. Every time, 毎回車いる。So めんどくさい。You need gasoline. It's めっちゃ高い。So like, friends don't want to hang out with each other sometimes because we're like, hey, I don't want to waste gas money. That's like, お金の無駄。で、車持ってなかったもんね。Yes. だから車持ってない人どうすんだよ。You don't do anything. You just don't leave. もう家の中に閉じ込められる。Yes. それは辛いわ。最低ほんまに。But that's why everyone's so fat. みんなデブちゃん。アメリカ人。車運転して歩かないから。ね、全然歩かない。日本は全部電車だから。それ最高。でも車運転してると楽しいけどね。いや、全然。俺は思わへん。I've driven in Los Angeles, Chicago, San Francisco, San Diego, すごい大変やった。It's so めんどくさい。You got people just like just driving like crazy. It's terrible. I hate it. 電車の方がいい。You can just relax, play on your phone, chill the entire ride. So nice. まあ車だとちょっと事故とかも危ないしね。Yes. 電車だと事故すごい危ない。ほぼないからね。アメリカは車社会。If you don't have a 車, you're 困る as fuck. 子供とかどうすんのじゃあ外出たいときは。They only hang out with like friends in their same street or 近所。あんま遠くに行けない。Yeah, no. 公園とか行けないね。Yeah, not really. 歩いても行けない。Yeah, it has to be a place that you can walk to. チェイスが育ったところで電車とかバスはあったの？あったけど、like only 貧しい人が乗った。普通の人はやっぱ車乗る。Yes. 安いもんね、電車とバス。Yeah. あ、動画終わる前に最近アメリカの悪口がちょっと多いということで、アメリカのいいところも聞きたいっていう視聴者さんからのコメントが結構来たので、ちょっと小出しにしていこうっていうことで、アメリカの好きなところ、じゃあ今回一つなんかお願いします。Well, yeah, that's definitely just アメリカでいろんな人種おることが好き。いろんな人種がいる。Yeah, I like that. Ken, even though you're 日本で生まれたけど、since there's so many 人種 in America, and your English, 英語はアメリカ人みたいなので、アメリカ人に扱い方はほぼ like アメリカ人みたい。アメリカ人として扱ってくれると。いやいや、そうそうそう。だから英語さえ喋ればアメリカに行ったら誰でもアメリカ人になれると。
ってことね。Yeah, exactly. Since there's so many, like アメリカで生まれそうだった日本人、黒人、there's so much. でも人種が違くてもみんなアメリカ人になれると。Yeah, yeah, exactly. それがアメリカのいいところだ。Exactly. You asked an American where you think you were born, and the guy even said, I don't know, America? Like, because your English was just like,完璧. なるほどね。まあ人種の多様性っていうのは間違いなくアメリカの方があるからね。Yeah, yeah. それはいいことかもしれない。Yeah, I mean, that's like one good thing. So if you agree with me, いいねしてください. And if you don't agree with me, please leave 2 likes. お願いします。はい。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。じゃあね、バイバイ。